sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. Yes, mga kasangkayan, magandang afternoon. Welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Aton kanan pan-Lunes nga edisyon. Siyahan nga arangkada, no? Hiton usa na liwat ka semana nga trabaho, work, pakabuhi. And first day of classes para ton aton naman mga estudyante. Mga taga Department of Education, magandang afternoon. Kumusta ton first day of school? Sana nagin malangpuson, sana nagin mabinungahon. Para ton aton mga estudyante, ada pa talaga iton excitement, ano? Labi na kon may-ada bag-o nga mga gamit, bag-o na liwat nga mga kakilala, no? Bag-o nga mga kaklase. Yun. Tapos may-ada na liwat balon. Ano? Asya may titon na usa nga karuyag iton mga estudyante. An kinaadlaw nga balon. So para naman hiton mga kag-anak, iton paniguro, ano, para matustusan, masustiniran, ano, iton pangiskwela hiton aton naman mga kabataan. So, congratulations para hiton aton mga taga Department of Education. So far, so good. Basar hiton aton mga na-monitor, ano, siring pa nakada pa talaga adton kalipayan ngan sugad man eagerness hiton aton mga estudyante, pati hiton aton naman mga teachers daman, ano. Siyempre, bag-o na liwat nga mga estudyante. Bag-o na liwat kuno aton nga sarawayon. Sige la, basta nagpapasalamat kami ha iyo, ha. Hiton aton naman mga teachers, ha ira dedikasyon, ano, hiton trabaho. Imagine iton pag-inilob, pira ba iton? 10 months? Ada ha iyo iton amon mga kabataan. Kay ako haros natapos na, o tapos na an akon mga estudyante didi ha Department of Education. No, pero ngada yana, ada pa iton akon pagpasalamat. No? Uta nga kaburut-on hiton aton naman mga magturutdo. Ubos kasi kita nagtikang hin mga teacher. Ano, ginhurma kita hin mga magturutdo. So, pagkayana arangkada na liwat hira, tapos mga trained hira, dida hiton summer para la magin andam hiton pagkaput da naman hiton aton mga kabataan. And congratulations hadton mga nagburublig. Tanan nga stakeholders, ano? Tanan nga binulig ha Department of Education. Aton nakikita iton success dida pa la hiton first day of school. Diin talaga nagin andam an aton mga eskwelahan ha pagkarawat hiton aton mga kabataan. And pati pa hiton aton naman mga tagapagpahamtang hiton seguridad, ano? Aton mga awtoridad, labi na aton Philippine National Police, ha pangunguna hiton aton naman Provincial Director, Colonel Ernesto Macasil, naglibot da man hiya, no, haton mga eskwelahan para la masiguro aton seguridad. Yana nga pag-abri hiton klase, nga makakapasok talaga aton aton mga kabataan nga secure talwas, ano? So, dako da man iton ira naman effort. Pero yana, adi man kita taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Enjoy naman kita sakup hin 1 hour. Ba, 17 minutos naman ini aton nakalabay alas 5 ha kulop. Nga nagin mapason aton sa kaadlaw, no? Grabe. Pareho la gihapon kita iton summer. Hala, kulawan ko yana iton aton naman panahon. Didi hiton DOST. Amihan, nakakaapekto ha weste nga parte hiton northern ngan central Luzon. Amanhi kita dinhi localized thunderstorms, maigo. Maupay iton aton panahon. Tala la hin kamadampog, danay naman madampog, tapos isolated la iton mga pag-uran. Kay pati ngani, atikang man ako duman ha field, ano, yana di pag-alas 5 may-ada mga pagtarahiti. Pero asya la, ano. Okay. And adton maupay naman nga balita, waray man low pressure area nga namomonitor, ano, iton DOST PAGASA nga posible magin bagyo. Pero grabe naman, ano, aton first day of classes. Iton ba nga adton linog, ano, didto naman ha Gensan, Sarangani, 7.8, kamakusog talaga, no, amo nga may-ada na mga casualty. First day of school pa naman ini, ano. And blessed la, no, kay talaga kinugos pa han Makagarahum nga Diyos. Imagine kun adton mga kabataan nakadto pa ha sakuban eskwelahan, no? Hiton nga moment. So, kadak-an kasi nagdudumara pa hadton na flag raising ceremony, tapos programa kasi first day of classes. Di man la iton hiya tubtob nga flag ceremony, ano, iton syahan nga adlaw hiton klase, may-ada pa iton programa kasi may-ada mga nakamonitor nga mga labaw hiton mga eskwelahan, labaw hiton division, hiton region, para masiguro kon talaga ba. Nakaabri hin tuhay adton klase, no? So, an aton nakita, no, dida hadton mga post, kadak-an adton mga estudyante nakadi pa han gawas hadton eskwelahan, nakada pa an iba quadrangle, an iba nakada hadton gym, ano, dara kay may-ada pa mga programa. Maupay na la kay may-ada programa. Kasi kun wara, ano, by 7 o'clock or 7:30, yadto na talaga iton hit classroom iton mga kabataan. So, ubos an aton kinita. Nagdumara hin mga flag raising ceremony. Tapos may-ada pa daman mga eskwelahan nga kun diin nagin kaupod adton aton mga miyembro hadton Philippine National Police hadton flag raising ceremony. Tapos may-ada mga school coordination nga ginhihimo daman adton aton naman mga awtoridad. Yun na, binibisita, no? Tapos magpapadayon iton pagbantay hiton aton naman na mga awtoridad. Para ma-usher talaga, no, hin hapsay iton syahan nga semana hiton klase, hiton school year 2026-2027 na kita. Okay, 20 minutos na nakalabay an alas 5 ha kulop, ha taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Magandang afternoon and thank you for joining Ate Myrna Amboy Manggupit, watching from Hong Kong. Siyempre, ano, kasi bisan first day of classes, ngahin, bisan adi kita hiton aton taramdan, Ballroom ng Bayan and more, aada liwat iton aton mga importante nga mga balita. No? Di ba, kay nabantad liwat kita hiton aton probinsya, duha nga magkasunod nga makarimadima nga mga krimen adto nahitabo kakulop nga hin yana nga temprano nga adlaw. Ano? So, adton aton nalaos sa, ano, han latest naton nga impormasyon bahin ini hadton shooting incident, ano, pamusil nga nahitabo nga kon diin adton biktima namatay, tapos an maupay na la kay adton suspetsado naaresto hadton aton mga kapulisan. An bahin ini hadton shooting incident dida naman ha Barangay 3 bungto hiton Maydolong. No? So, nadakop adton usa hadton mga suspetsado. Dida hin hot pursuit operation, naika-ikyas, ano, tipakadto naman ha Tacloban, na-intercept dida San Juanico. Di ba may-ada dida checkpoint? Oo. So, dida nadakop. Pagkatapos, nasiring hin PD Makasil, tutulungay-an ini hira nga mga suspects. Tapos, iton ngatanan na hira identified, tapos an usa pa la adton nadakop. Pero ngatanan mapapasakaan hin kaso, probably ngada buwas nga adlaw. So, mas ko-consider na iton hiya nga clear iton nasabi nga kaso. Kay kasi duduha pa man iton naadi ha gawas. An motibo, ano, mapakiana, ano ba adton motibo? Kay kasi adton nga biktima, bag-o la nga naabot tikang ha Manila. Ano, inuli ngada Maydolong, ngay-an ginsinundan na hadto nga mga suspects. Tapos, an motibo daw, love triangle. Grabe. No? Grabe ito nahihimo iton gugma. Gugma pa ba yun? No? So, ada na adton usa, ada na hiton an pinusil talaga, no? Asya nito naada hiton aton naman mga awtoridad, samtang adton duha padayon pa nga ginahalpat. Ngan gidak-i adton nagin papel han komunidad para madakpan adton suspetsado ngan ma-identify adton mga suspects. Tapos ini nga mga CCTV nga mga naka-install dida hiton mga kakalsadahan, dako naman iton bulig. An komunidad naman, mga residente, naplakahan talaga nira adton auto nga ginamit han krimen. No? Pero adi liwat hin diri maupay nga balita, ano, nga habot nga hadton marisyo, ano, nga opening hadton klase, yana nga adlaw, usa naman nga school head hiton Eastern Samar Division adton natad-an nga wara na kinabuhi. Didi dapit ini ha Quinapondan, ano, nga aton nakuha nga impormasyon tikang naman kan PD Makasil kangina, ano. So, an aton nahisabtan na nahikit-an ini, ano, didto naman hin masighot nga dapit hiton Barangay Alang-alang, bungto hiton Quinapondan. Kuan la kuno daman ini hiya barangay, pero along hiton National Highway. Ano, pero dida hadton masighot nga dapit ngan adton na-identify adto nga biktima nga usa nga school head, hi Sir Anthony Pardilan, 36 anyos, hiya iton school head hiton Naga Elementary School, dida naman ha Quinapondan District, pero residente hiya hiton Barangay 5 ha nasabi nga bungto. So, nasiring hi PD Makasil, ano, kanina hadton alas 2:40 han agahon, adton Quinapondan MPS, amo in kinarawat hin tawag hin usa nga residente nga nagsumat nga may-ada nira natad-an nga patay nga lawas sa nasabi nga lugar. So, dayon nga nagresponde adton mga awtoridad, kaupod pa adton taga MDRRMO, ngan didto nira kinita adton biktima nga nakilikid, waray na kinabuhi, ngan gintahuban la hin mga banwa, Pero dida hiton ano nga instance, diretso ginkordon haton mga otoridad adton crime scene nga nakigkoordinar ha Eastern Samar Provincial Forensic Unit para haton scene of the crime operation. So, adton na biktima, nag-amkon ngay-an hiya hin tulo nga kasamdan. Didi ha taludtod duha, ha left side, ano, probably asya na naging cause hadton kamatay, posible tinahos nga dihadton kasingkasing, ngan didi han right side, didi naman hadton may-ada irok nga amo adton nagin mitsa hadton kamatayon hadton biktima. Ngan sumala pa kan PD Macasil, nagpapadayon iton ira imbestigasyon ha pagkayana ngan iton good news kahit somehow, ano, iton bang may-ada na nira makusog nga lead kun hin-o aton posible nga nagpaluyo han krimen. Kay nakuha nira aton lead haton mga conversation dida social media, ano, social media platform ngadto han mga gintatahapan nga mga suspects. Ngan dida pa daman hini, ano, pagkatapos hini patayon adton biktima, gindara pati adton motorsiklo hadton biktima. Ano? So, nahitabo kuno ini nga krimen, ano, naalinsusunod ini yana hiton basar hiton imbestigasyon hiton mga otoridad nga adton biktima may-ada anay kasi niya ginkaistorya, tapos iya pinakigkitaan. Ano, tapos posible personal nga motibo adton na gintutuohan anggulo, ano, hadton motibo hadton krimen. So, yana ongoing pa iton investigation ngan may-ada ginaalinsusunod nga lead ngan natuo iton aton mga kapulisan nga hini nga semana makaka-file hira hin kaangayan nga kaso kontra hadton duha nga mga suspetsado, no? Duha nga mga suspetsado nga inikyas, no? Inikyas pagkatapos mahimo an krimen. Pero ha luyo naman hini, ano, in nagpahayag naman adton Eastern Samar Police nga ha luyo hadton duha nga mga makarimadima nga krimen nga nahitabo, nagpapabilin nga mahimyang iton sitwasyon hiton aton naman probinsya. Ano? Pero padayon iton ira pag-apelar ngadto hiton publiko nga padayon hira suportahan, padayon nga makigkoordinar, nga hin permanente tawag ngadto hiton aton mga otoridad, pananglitan may-ada nira makinikita nga mga gindududahan, mga bagay man iton, tawo man iton, pwede na iton bisan waray pa krimen nga nahihimo, ano, maupay na la iton temprano nga igintitimbre ngadto hiton aton mga otoridad para nakakahimo dayon hin pitad nga nasisiguro iton aton kahimyangan. Alright. May-ada na kita 27 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop. Executive order tikang hiton municipal government hiton Taft, signed ni Mayor Gina Ty. Ano ini aton municipal government hiton Taft, in ira na iginbabalik aton regular nga 5-day work week ngan regular office hours. Tinikangan yana nga adlaw, June 8, 2028. So, wara na nira work from home o wara na nira extended nga working hours dida naman ha munisipyo, mga nananarabaho hiton munisipyo hiton bungto hiton Taft. So, may-ada igin-post nga executive order 1 hour ago. Pirmado ni, hala, hi Mayor Gina Ty. Sige, kadi unta naman aton mga nagbo-birthday yana nga adlaw. Oo, sakto la, first day of classes. Kuno ate, busy man kuno ini. Aton kanan sa kaadlaw. Yana nga adlaw, imo kaadlaw. Ala, kitaon ko iton mga nagbo-birthday yana nga adlaw. Bisan diri kita imbitado, okay lang. Basta magin malipayon hira, di ba? Nga nagbo-birthday yana, June 8, 2026, malipayon nga kumpleanyo tikang didi ha Ballroom ng Bayan and more. Sugad kan Alex Barros, yana iton birthday. Lialin, happy birthday. Niza, happy birthday. Magmalipayon. And Florlyn Juanico, happy birthday. Jailan Moscosa, happy birthday. Marvi Caliosa, happy birthday. Ate Florlyn Juanico, happy birthday. Hira iton aton mga kasangkayan, friends. Ngay-an na iton birthday. An tinuod nga gugma, waray katapusan. Pati iton aton mga kasangkayan nga namamati o kapartner ta yana nga nagbo-birthday, malipayon nga kumpleanyo. Hala, kaiiro talaga, no? Didto dapit hadton mga naigo han linog. Nagpuruprok adton ira mga sakayan ha dagat. Di ba kay baga nagkamay-ada man hin tsunami, diri gad ngani hiya hitaas, ano? Pero kinita talaga adton pag-recede han tubig, iton ngani nga pag-atras han tubig, tapos pagbalik, diri gad la, maupay la ngani daman, ano, kay diri gid dak-i. So, nagkaruruba naman adton mga sarakyan ha dagat. Pero sige na la, adton importante safe, ano, pero damo na, may-ada na mga casualty, siguro, adin more or less 20. Pagtuman, an tinuod nga gugma, waray katapusan. Alright. So again, happy birthday aton mga nagse-celebrate yana nga adlaw, aton ira kaadlawan. O, gin-correct talaga, no? Han Philippine Institute of Volcanology and Seismology, di ba kanina nasiring 6 point something, tapos may-ada nasiring nga 7 magnitude an linog. So, pinanindigan talaga, no? Gin-correct talaga han Philippine Institute of Volcanology and Seismology, 7.8 talaga. Basta raton ira ginpagawas nga earthquake information number 3. Oh, siyahan nga impormasyon. So, kon may-ada ikaduha, mas tama adton ikaduha. Kon may-ada ikatulo, yun, gitatamay an ikatulo. Asya adton gi-eksaktohi nga impormasyon. Tapos adton iya kahiladmon, 33 kilometro la, maigo daman hiya, ano nga, makuan, maigo talaga hiya nga aabaton. Kasi medyo hiruhay-babaw pa hiya. Hi, Sunny Bahi. Maupay nga kakarulpon, ate, listening from Angeles City, Pampanga. Ay, kumusta? Inabat ka ba dito hin linog? Harayo ba yung Angeles ngadto ha Gensan? Di ak giarami, Sunny. Pero I hope okay ka la daman dida, no? Oh, talaga, an akon kinikita, ubos malangpuson nga pag-abrihan klase an aton nakikit-an. Although nakabahid talaga aton makarimadi mga krimen yana nga adlaw, diin aton involved pa gud talaga biktima, ano, amo adton usa nga labaw. Napakiana naman, ate, kay ano kuno at nga lininog ha Sarangani, nabantad kuno an Cotabato Trench. Asya nga naka-generate hin intensity 7. Oy, diretso nakatukod hin mobile kitchen aton mga taga Department of Social Welfare and Development, ano, pagresponde ngadto han mga biktima hadton linog. 35 minutos na nakalabay han alas 5 ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Oh, nasiring naman ni Sunny Bahi, tikang ha Angeles City, Pampanga, okay la ngadi, Ate Daisy. Ibig sabihin, waray kam dida abat hin bantad or nabantad pero waray danyos. Hala, para mas klaro. Okay, so libre, libre aton didto dapit ha Angeles City. Thank God, ano, nga mas damo adto nakatalwas. Kasi diri naton ma-imagine kon nakadto nahasakob, ano, aton mga estudyante, dida hadton nag-collapse, ano, nga usa nga school building. Nahituman la nga aton mga kabataan nakadi pa han flag raising ceremony nga hin programa, asya nga waray pa hira didto hasakob han eskwelahan. Grabe. Tapos dinapa adton two-story nga building. Siguro 10 classrooms ada adto or more. Imagine kon nakadto aton kabataan dida hadton pagbay-og, ano, dida hadton pag-collapse. So God is good talaga. Oh, hira Ma'am G. Public School Division Supervisor. Na-monitor ha mga eskwelahan yun. Mga supervisor yung na-monitor, pati adton aton SDS. And Mel is also watching. Jean, watching from Manila. Okay. So, ano man, kumusta iton Metro Manila? Sobra daw ada da man, ano, nga traffic. Dara da man hiton nga pagkabalik haton aton mga estudyante. Yana naman didi ha amon, didi ha aton syudad, didi ha Eastern Samar, ino, maghiyom-hiyom da man iton aton mga trike drivers kasi somehow may-ada na liwat kita nira regular nga kita for 10 months. Dara hadton pagkabalik han mga estudyante. So, maaringasa da man iton mga highway, mga kadalanan, no? Busy para pag-ferry, pagdadara hiton aton naman mga estudyante. Back and forth, ano, ha mga eskwelahan. Iton 7.8, ano nga linog, di ka talaga makuan, di ka talaga matigdong. Masyado talaga hiya hin kamakusog. Bisan ka pa maghikagawas. 43 minutos an nakalabay han alas 5 ha kulop. Okay. Di man ini hiya maupay nga balita. Maumento da man iton mga petroleum products buwas nga adlaw, June 9. Panibag-o nga big time oil price hike iton malalauman o iton matapo hiton mga motorista buwas nga adlaw. Kay sumala hiton Department of Energy, 3 pesos 75 centavos, ngada hin 5 pesos 77 centavos kada litro hiton diesel adton ig-uumento. 6 naman, 6 diyes, ngada 8 diyes kada litro hiton kerosene ngan gasolina. Inubos naman hin piso o 1.70. Ngan iton gasolina, pwede da man kuno umubos hin 1.70 o maghitaas hin 30 centavos kada litro. So, yun. Pakarga na la aton mga motorista yana, ano, iyawat na ini nga matitipid. Iton nga sobra hin tres nga umento iton kada litro. Tapos sobra da man hin sais. So, 19 na adton death toll o adton naawat an kinabuhi han linog ha Southern Mindanao. Mga nagkasasamaran, 134, 12 pa adton nawawara. Tapos damo yung mga building nga mga nagkaruruba, klase ginsuspended ha pira nga mga apektado nga lugar. Tapos nagpapahimatngon iton PHIVOLCS hiton mga residente kontra hiton mga abaton pa nga mga aftershocks. An naglabay nga mga panahon, urog an akatisan, kay ikaw higugmaon. Maaram gad ako nga naruruyag ka sa akon, pag-aanhon ka man, kay may asawa ka naman. Wara pa gad. Kun pagdudumdumon an naglabay nga mga panahon. Alright, adton mga crew ngay-an daman dida hadton usa dida nga fast food chain, ano nga ginuho dida hadton linog, nagpakagawas. Ayaw ako an pagbasula, kay tinalikdan mo. Alright, so padayon kita ha aton taramdan, Ballroom ng Bayan and more. And may-ada na la kita 12 minutos ugsa mag-alas 6. Ha taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa pan-Lunes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More, June 8, 2026. Siyempre, ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ros Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Ruben, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon naging kapartner yana. Coach Yufem, ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat inyo pakig-usa, maupay nga kulop. And God bless everyone. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6. Ngan para han aton mga balita yana. Tikang ha DSWD, Mindanao Earthquake Update. Inabot na ha General Santos City iton mobile kitchen ngan mobile command center kon MMC hiton DSWD yana nga adlaw para suportaran aton padayon nga pagresponde o response operations hadton ahensya katapos makaigo hin 7.8 magnitude nga linog ha Mindanao. Naglatag gihapon adton Angels in Red Vest hin masobra 25 nga tents nga magsiserbi nga temporaryo nga sisirungan hiton mga pamilya nga naapektuhan han insidente. Pinaagi naman hini nga mobile kitchen, nakaandam iton DSWD nga magluto ngan magdara hin mapaso nga pagkaon ha mga apektado nga komunidad. Samtang magsiserbi naman nga operations ngan coordination hub aton mobile command center para hin madagmit nga pagmonitor ngan koordinasyon ha, ngan sugad man ha pagpadangat hin ayuda ngan serbisyo ha mga nagkikinahanglan. Ngan samtang DepEd Eastern Samar, nag-in-andam ha pag-abri han klase yana nga adlaw, three-term nga school calendar igpapatuman. Aadi an detalye han akon report. All systems go na an bug-os nga pwersa han Department of Education, Schools Division of Eastern Samar para han pormal nga pag-abri han klase yana nga adlaw, Lunes, Hunyo 8. Ini an iginpatapod ni Assistant Schools Division Superintendent Dr. Raymond Capacity dida gindumara nga Oplan Balik Eskwela Interagency Convergence ha Capitol Gym, Barangay Alang-alang, Borongan City, han Biyernes nga adlaw. Pulong niya, 100% na an kaandam han dibisyon para ton pagbalik han kabataan ha tagsa nga eskwelahan. We could say that we are 100% ready. The Eastern Samar Division is very much ready for the opening of classes for school year 2026-2027. And that is because of our collaboration, our support gained coming from our stakeholders. Of course, that will not gonna happen without the instructional leaders that we have. An dako nga kadaugan han preparasyon yana nga tuig ini ginsusumpay han mabaskog nga suporta han dynamic stakeholders han probinsya. Gintambungan mismo ni Governor Ralph Vincent Evardone an convergence. Kaupod an mga tinaglawas tikang magkaiba-iba nga ahensya han gobyerno nga hinlalakipan han Department of Information and Communications Technology, Department of Labor and Employment, Department of Trade and Industry, Department of Social Welfare and Development, Philippine Statistics Authority, PhilHealth, Department of the Interior and Local Government, Provincial Social Welfare and Development Office, Philippine National Police, Philippine Army, Bureau of Fire Protection, Department of Science and Technology, Eastern Samar Electric Cooperative, Philippine Information Agency, ngan Radyo Pilipinas Borongan. Hira nga tanan ini nagpahayag hin hulos nga commitment ngan suporta agod isiguro an talwas, hapsay ngan waray makakaula nga pag-abri han klase han mga estudyante. Gindayaw gihapon ni Dr. Capacity an dedikasyon han SDO instructional leaders, mga supervisor, mga school head, ngan han bug-os nga internal management team, labi na an School Governance and Operations Division ngan Curriculum Implementation Division, tungod han ira proactive nga mga estratehiya nga nagbunga hin temprano ngan plantsado nga preparasyon. Usa pa adto nagin tampok dida han pag-abri han klase, amo an ginpabaskog nga 5-day Brigada Eskwela. Dako an pasalamat han Department of Education, ha Department of Labor and Employment, ha pag-deploy hin sobra 1,000 nga mga TUPAD workers. An nasabi nga mga trabahante amo an gin-assign ha 21 nga mga eskwelahan han dibisyon ha sulod hin 10 ka adlaw para masiguro an malinis, maayos, protektado ngan conducive para pag-iram an ngatanan nga pasilidad han Departamento han Edukasyon. edukasyon. Samtang kasumpay naman ha pag-pilot ngan pag-implementar han bag-o nga three-term school calendar yana nga school year, naghatag hin patapod hi Dr. Capacity ha mga kag-anak ngan mga estudyante nga waray angay ikabaraka bahin hini. Ginklaro niya nga ini nga makasaysayan nga pagbag-o ha sistema ha panutdoan in maupay an pagkadisenyo ngan gin-adman hin maupay ha aspeto han kalidad. Katuyoan hini nga mas magin epektibo, madasig ngan direkta nga mahipapahamtang han DepEd an dekalidad nga edukasyon ngan serbisyo ha mga estudyante ha bug-os nga nasod. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more